Shalom. Paurasma dihita sasudena. Selamat hari Minggu dihita. Minggu Septua Gesima. Hurian itu hata, taparade marohata. Martangiang nahohom mahita. Amin. Marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Say pailing mapinggolmu tuaw, hapogani paluahonau, say homa gabe dolok batu partanur batuan diaw, gabe hutan agoting lau panguluhonau. Ay hodo partanur batu aku hian dohot pangodiakku. Jala ala niguarmu say iring-iringonmu jala tuguonmu au. Tuhodo ali Jahuba au marhaposan say unang mapaurak au saliling nililingna. Say palua ma au marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, amanamina di Banua Gijang, asima roham di hami halak nagaleon,
di idaho nagogodo musuh nami. Say talo dohami dibain alani hagalion nami. Dibaheni upang idohami tuho, say pargugoy jala pamonang mahami maralohon musui marhite-hite panonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Redehita. Pangihon hamuma patik ni debata, patik palimahon. Ikon pasangaponmu do natorasmu, asa martuaho jala leling mangulu di tano nanilehon ni Jahoba di Batam diho. Patik pawonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakop. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manag dia pe ugasan ni dongamu. Ido sahatna martangyang mahita mangidogugo tutuhatta. Ali Tuhan dibata, saya pargugui mahami, mangulahor na hobar tukati. Amin. Maredehita.
Tatopoti ma dosata dia dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na so hatudusan. Parasi roha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujoloni habangsa habadion mi manopoti jala manganggukot dosa nami. Matca jujud huar saki hami ho marhite-hite pikiran dohot hata na dohot pambahenan nami naroai. Dakku halolongi hami ho sian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todi nami dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami dang dosot diri nami hubaik kami. Di baheni tamado rimasanmu jala uhumammu hami tu hamatean saliling ni liling nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi mengido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami baubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulo hami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan saya asi maroham di hami halak nadangolon. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesa di dosa. Satokit dohu tadi koko alai papungu-pungu aku maho muse marhite-hite aka asini roha gudang. Tagad di papiar di murukku hutabuni hodo bohiku satokin marado poko. Alai marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asyaku ho. Ninda Jahoba si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede hita. Tabigima hatan di debata turpuk epistel di mingguta sadarion
Ima na tersurat di Matius 4 ayat 23 1-25. Tajahama margati soring. Dungi di dalani ibana ma saddo luat Galilea lau mengajari di akka perguruan. Mamaritahon harajoni huhut pamalum nasa sahid dohot naniaya nihalak na di sini. Jadi matsai torop mahalak mangihuton di bana akan asian luat Galilea, sian Dekapolis manak 10 huta, sian Yerusalem, sian Judea, dohot sian luat di baribani aik Jordan. Ido sahatna, mertua do akan natu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Rede mahita. Hadidakon ma hapor siaw tai songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siaw di saddo portibion rap ma hitabaddo au porsea tak jauh ido ama parguku na suatu dosa na tumo palangi dota au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jahuba na sasade iman na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabeat siato di panbada ido tuata na tumau na berli di pangumuan Islam na mate terpajal do ibana di hau pinos silang na tuat tuban watoru dunitano na mulak mangulu di hari patuho na manaik tu surgo lau urdu di siamu ni jabatado amanaik parku masuk isi mai mana manghumi halak na mangulu dot na mate au porsea di ton di perbadia jaladong sadaurian na badia Dot diatai naman do mulak mangulu dosog dagi dot amin. Tabigi tikting namasa di mingguta sadarion Titing namasa di HKBP Sutoyo Minggu 10 Februari 2022. Naparjolo goar doho topik minggu. Goar ni mingguta sadarion ima minggu Septuagesima. Topik minggu tarpasu-pasu do akkana marhapo satu debata. Napaduahon dak danak nasorang. Nah di hari Kamis tanggal 27 Januari 2022
di basa-basa hotu hataro sada danak bawa di keluarga Argara Jupano Pangaribuan inangi Nova Selina Borusi Bolon, alamat Jalan Pancawarga Walu nomor 30 sada RT 10 sada RW sada sektor Penas hipasdo danaki suang songoninang natorasna napa toluhon ruas nataba sadarion Minggu tanggal 10 Februari 2022 nunga di jalo gabe ruas di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo keluarga sada Gitoni Sitorus inangi Nurhaida Borupurba Rosian HKBP Resort Uruk Paranginan Distrik Sia Tapteng Nias alamat Jalan Patuha 12 nomor 10 Bekasi sektor Parserahan napaduahon Henry Erikson Sinaga inangi Juita Borusiburian Rosian HKBP Resort Ebenezer Sisoma Distrik Sada Tabaksel Sumbar alamat Jalan Perjuangan RT 10 RW 5 sektor Kapung Baru napatuluhon Argara Jupano Pangaribuan inangi Nova Selina Sibolon daftar ulang alamat Jalan Pancawarga Walu RT 10 sada RW 4 nomor 30 sada sektor Penas napaopaton ruas napidda mulai sadarion Minggu 10 Februari 2022 nunga pidda huria sian HKBP Sutoyo Resort Sutoyo keluarga naparjolo Haryanto Siaturi inangi Tifani Taruli Boru Simangusong doho dua danak pidda huria tu Gereja Kristen Indonesia Mananggekai Cawang Jakarta Timur napaduahon Labok Hutasoit inangi Hidame MS Boru Tapubolon doho dua danak pidda huria tu HKBP persiapan Resort Jatimurni Distrik Sapulusia Bekasi napalimahon pelean tujoloni langgatan sadarion Minggu 10 Februari 2022 di Sude Parmingguo Dung Sipul Jamita papungu pelea tujoloni langgatan dohita haporluan tu kategorial sekolah minggu HKBP paduahon Minggu tanggal 20 Februari 2022 di Sude Parmingguon Dung Sipul Jamita papungu pelea tujoloni langgatan dohita haporluat tu ulau pangobation manang kesehatan HKBP napatuluhon di hari Minggu tanggal 27 Februari 2022 di Sude Parmingguon Duk Sipul Jamita papungu peliat tujoloni langgatan dohita marhite amplop haporluat tu bantuan dana pensiun HKBP Lasma Rohata Pasahaton Peleani napaonopon boa-boa Pardongas Saripeon nunga majalo pasu-pasu Pardongas Saripeon Afrino Pakpahan dohot Lestari Indah Sari Borusianipar nah di hari Jumat tanggal 10 Desember 2020 sada di Gereja HKBP Bangun Putih Resort Pokanbaru Distrik 24 Tanah Jawa alamat Jalan Perjuangan RT 14 RW 5 sektor Kapung Baru napapituhon Padidion Nabadia sadario di Minggu tanggal 10 Februari 2022 nunga di patu pahuriatta Padidion Nabadia di Parmingguon pukul 8:30 wib torop nidak danak nama dohoti Padidion Nabadiai dua halak ima sada geopanni natama simajutak napaduahon Hanna Nataluli Tabun pawaluhon panitia pesta ulang tahun HKBP Sutoyo rapot panitia ulang tahun HKBP Sutoyo napa 40 taoton na di hari Senin tanggal 7 Februari 2022 seksi Paropuat doho BPH Manotopon puncak perayaan ulang tahun HKBP Sutoyo Resok Sutoyo di Patupa di hari Minggu tanggal 24 April 2022 na marhado muat tu parheheon ina HKBP Sutoyo
rapat panitia ulang tahun HKBP Sutoyo diuduti hari Sabtu tanggal 10 Februari 2022 pukul 10.06 maringana di lantai 2 Serbaguna. Pinangido tu sude panitia asaro madohoti rapoti. Napasiahon himbauan ibadah minggu. Khobar tu kondisi PPKM level tolu saha tu tanggal 10 Februari 2022 ibadah di gereja totongma tajagahon prokes na ketat jala mamakke 2 masker manang masker ganda. Pinangido tu ruas ni huria nanaing maddohoti ibadah minggu asa mengupload aplikasi Peduli Lindungi di pintu gerbang gereja khobar tu ajuran dohot himbauan Satgas Covid-10 sia. Tu sude nama dohoti ibadah minggu asa menggunakan check in dohot check out dung sidung ibadah na pasapuluhon pelaksanaan vaksin booster Distrik Walu DKI Jakarta. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Raya patupahon sentra vaksinasi booster tanggal 10 sampai 10 Februari 2022 dohot tanggal 10 pitu saha tu tanggal 10 Februari 2022 maringanan di gedung Sopomar Pikir HKBP vaksinasi booster khusus tu pelayan dohot ruas ni HKBP Distrik Walu DKI Jakarta na pasapulu sadahon barita habot niroha nunga jumolo marujungolu riama borusitorus na di hari Selasa tanggal 2 Februari 2022 tutup umur 61 tahun hina baluhon ni amang haposan Silitonga sektor Penas napa 12 hon Subangan di Jalo Huriata Subangan sian NN sektor SMA SMEA bunga altar tu minggu tanggal 10 Februari 2022 hamuliation nasida di pasu-pasu dohot padonganion ni debata jalahipas sude keluarga di pasu-pasu tuhatta ma napasahat tos Subangani lao pasikopo titingon boy ma tajaha di titing cetak ni Huriata. Songonima sahat ni titing di mingguta sadarion di pasu-pasu de batama hita saluhuna. Mared de mahita laos tapapungo ma peleta. Malang kiri ambe aku
Dami di batana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramuti hati-hati dohot pikiran muna, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dihamuna kada mangdainang saluhutna namarpungun waing di bagasan joroon madohoti parminggota, dohot namadohoti secara live streaming. Hata ni debata nagabe jamita di hita imasian buku panurirang Jeremia bidu 10 pitu. Mamuka may sian ayat 5 sahat rodia 10. Ujahama tutongatongata tapayutihu ma di bagasan rohat tabi. Songonondo hata ni Jahuba marjea ma bawa namarhaposan tu jolma manang tubolon ni botohonna gabi di pasurut rohana sian Jahoba songon halak parbahudung di tano namahi yang do ibana daktagamon idaon naro nadenggani jala maringan ibana di tano bakal-bakal di halongonan di tano nasim naso hinudulan ni halak. Alay martua mabawa namarhaposa tu Jahoba, jala Jahoba haporusan na dibahin. Tudos do ibana tuhau na sinuan di topi ni batangaik, jala majarar uratna di labung batangaik, jaladang mabiar ibana moloro hamohopon, jala toktong rata bulungna, jaladak kolsoan ibana di tahun haraharon jaladang masohot marparbue tung na akal situtudo rohani jolma jalan naganggu tungise mana tuk madodoisa au Jahoba do si dodo roha si uji pia-pia jalan mangalehon tuganup jolma hobbar tu dalanna hobbar tu parbue ni pabbahenanna. Ido sahat ni turpukta dihamuna na hinaulongan marhite turpuki topikta ima tarpasu-pasu do akka namarhaposa tu debata. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Hamuna na hinaulongan upikir satolop do hita manangisi pe hita songod dia pe keberadatta totu hiaro kita mengalami roha biar. Siapapun kita pasti kita pernah mengalami rasa takut di tengah-tengah kehidupan kita. Molo pinareson di kamus ahado lapatan di biar. Apakah arti takut itu? Takut itu adalah dikatakan merasa gentar, merasa ngeri menghadapi sesuatu na dianggap boi mendatangkan bencana. Adong dong musim madok bahwa biar ni roha takut itu adalah perasaan yang tidak menyenangkan. Perasaan yang tidak menyenangkan yang dipicu oleh sesuatu yang dianggap berbahaya. Hamuna na hinaulongan molo ta'alami biar di roha. Kalau kita menghadapi rasa takut itu, coba nyota bereng, dia ma akka tindakan marang pangalahu ni jolma, molo disonggopi roha biar ibana. Kupikir na parjolo di hamuna na hinaulongan, ketika orang mengalami rasa takut, maka dia akan mencoba mengatasinya sendiri. Lalu dia berusaha, berjuang sekuat tenaganya. Artinya dia mengandalkan kekuatannya sendiri. Dungina paduahon, nataida, oloma nang dongat tajolmai mangido pangurupion sian jolmana asing. Jolmana asingon dianggap ibana memiliki kekuatan atau kuasa yang bisa menolong dia supaya dia keluar dari rasa takutnya itu. Jadi rikot mangidu pangurupion
sian halak nasing. Nakinda parjolo siya diri na sendiri. Napatuluhon, arong do dihamuna kadongan, sa tabi hamu dunggaga libana marhite usahana, dunggaga libana mangido pangurupio siya dongan ternyata tidak ada jalan keluar. Ujungnya sa tabi hamu di bayani mana ma debata jalan terakhir. Sudahlah, usahaku sudah gagal. Yang ku minta bantu pun ternyata tak bisa membuat aku keluar dari masalahku. Terpaksa saya harus mengingat Tuhan. Hidup nasibata ulo sa tabihamu tabain Tuhan ni songona songong ban serap. Ketika perlu baru kita pakai dia. Dung record situ tu dung gagal saluhutna dangarong BHP. Holan debata nama pangurupio dia. Ada orang yang mengatakan seperti itu. Dia lakukan di tengah-tengah kehidupannya ketika dia mengalami rasa takut itu. Alaina paupaton, jalom manian na hinirim ni roha. Mula dong rasa biar di mana, mula dong persoalan pergumulan na menghantui pikirannya do nguluna. Yang pertama dia lakukan tidak lain dan tidak bukan adalah mengingat Tuhan lebih dulu. Pitor debataro di ngotibana. Dungi ilopiti mana matanganna. Martangi yang maibana. Asa dipaturu debata jalan keluar. Mula dong pihak usaha dohot. Napinakeni mana sabui keluar ibana sian masalahna. Dipanggil ibana asa dipasu-pasu debata. Tuhan memberkati usaha dan perjuangannya itu. Di bagian nomor dia do hita manginang. Moloro biar ni rohai di tonga-tonga ni nguluta. Hurian itu hata situasi ni turpukon na digobarkon ahado roa na mabain mabiar raja Yoyakim raja ni bangsa Juda di hati hai. Apa yang dia takuti? Hamuna na hinaulongan. Ternyata biar ni rohani raja Juda pada saat itu ala nunga adong ancaman bangsa Babel naik menginvasi harajaun Juda. Dia takut dengan kekuatan Babel yang akan berperang melawan mereka. Babel songon bangsa Nabolon pada saat itu memiliki kekuatan yang besar. Alani mabiar do Raja Juda gabi mangido pangrupiong may mana tu bangsa Mesir. Natong kerajaan nabalga pada saat itu. Di rohani mana Raja Mesir do dohot bangsa Mesir naboy mangrupi nasida supaya keluar dari ketakutan itu. Berperang melawan kerajaan Babel yang bisa memenangkan mereka. Omma biar ni rohani Raja Juda ujungnya danggabe tu debatabe bana mengalu-ngalu. Dia tidak lagi mengandalkan Tuhan, tapi dia mengandalkan bangsa lain, dia mengandalkan manusia yang lain. Omma namasa di tonga-tonga ni turpukon. Hape hamuna na hinaulongan di pangalako di siganu paripe di tonga-tonga ni nguluni masyarakat bangsa Juda ini. Mereka sudah menyembah berhala. Nunga terjadi ketidakadilan sosial. Bahkan nasida berlaku semena-mena terhadap orang-orang yang susah dan miskin. Alani sasitong na dipangidohon si Yeremia di tonga-tonga ni bangsoi narumikot aka. Narumikot ima asa bertobat bangsoi. Supaya bangsa itu marhamu bau ni roha. Asa mulak tu debata. Asa debata na di pangasahon. Jala mangului debata dohot hatana. Markite persuruonna diakka nabi manang naposona. Tapi ternyata dangina diulahon bangsoi. Tapi justru mereka meniadakan kekuatan Tuhan di tengah-tengah kehidupannya. Hidupannya dok nakin. Marjia ma halak na marhaposa tu jolma. Di paingot Jehovah mahamuna kadongan bangsoi marhiti si Yeremia ima turbuk tahun
napaingoto nakin salinari marjea ma halak na marhaposan tu jolma alai di pasu-pasu do halak na marhaposan tu Jahoba ido turpuk taon alani hamuna na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus marhite turpukon sasitong na mulo tapamanat di pabotohod do tuhita songo dia do pangalahu ni halak na marhaposa tu Jahoba ipatuduh do dison tabereng majo na parjolo halak na marhaposa tu Jahoba ridok nak kidison naso marhaposan tu jolma dohot tu hagugon na sadiri. Itulah orang yang mengandalkan Tuhan, yang tidak mengandalkan kekuatannya sendiri, tidak mengandalkan orang lain. Itu halak na marhaposa tu Jahoba. Hamuna na hinaulongan buasa ulu jolma nama kaposi debata dangulu ibadah marhaposa tu dongan na jolma doho tu hagugun nasing karena dia tahu bahwa terbatas do hagugun doho kemampuan ni jolma. Dia tahu itu. Ay jolmai dang nasi kopi dia tidak sempurna. Setabihamu rohani hita jolma muba-muba do kan. Bisa berubah-ubah. Setabi boyro nuaing burju ale sogot bisa mengecewakan, apalagi kalau ada kepentingan dan sesuatu di dalamnya. Sekarang dia baik, tapi besok belum tentu. Arong do jolma na soni. Karena itu janganlah berharap kepada manusia, karena kita akan kecewa dan bahkan maaf di nak kidison marjea ma terkutuklah. Saya pikir kita tidak mau jadi orang-orang yang terkutuk, tapi menjadi orang-orang yang terberkati. Alani di nak kidison marhaposan ma tu Jahoba aina sikop do ibana. Dak terbatas hagugonna do kuasona. Jalahot do holongna dohot asini rohana. Dia setia di tengah-tengah kehidupan kita. Itu na perjolo na tidak sia turpukon. Na paduahon dihamuna na hinaulongan halak namar pangusadeo tu debata jonok roha nang nguluna tu debata. Orang yang mengatakan bahwa saya mengandalkan Tuhan berarti hatiku dan hidupku dekat kepada Tuhan. Jadi maaf, dak tohoi mulai doko di mana, hupangasaho do debata, tapi hatinya dan hidupnya tidak dekat kepada Tuhan. Jupang do hangoluan di hamunak kadongan, di ganuk halak na seconok tu debata. Dia akan menemukan kehidupan bagi orang-orang yang dekat kepada Tuhan. Tidak nak itu dosanna, songos suasuanan. Daudu menggat do partubu di suasuanan na dilambung di batang niaik daripada tumbuhan yang tumbuh di tanah yang gersang. Itu jelas kita tahu. Alani halak na marhaposa tu di bata Jahoba jonok do rohani tu di bata. Sekali lagi kalau saya katakan saya mengandalkan Tuhan berarti hatiku itu dekat kepada Tuhan. Turpukon paingoto kita hajonohon ni rohatta tu debata merupakan satu hal yang penting. Ada ungkapan nama dok teh jauh di mata dekat di hati. Wasa adok kalak dau sian mata alai jonok di roha. Bui masa itu tu ala aha, ala dong holong ni roha. Karena saya mengasihi dia, meskipun dia jauh di sana, tapi kami dekat di hati. Amanginang, seseorang yang dekat di hati, dia akan menjadikan dalam hidupnya, walaupun orang yang dikasihnya itu jauh, pasti dia selalu ingin apa? Rindu untuk bertemu. Itu dah.
Pasti dia merindukan wajahnya. Mulu beunian sebenereng-benereng mahana. Foto nate kan? Itu dah. Ya udah inat tahun tiki sekolah. Itu. Si pata si bereng-bereng do putuna. Masyul do martelepot do tipana. HP mulu dung pajupang senen neng berdebat, neng berbadai. Itu kenyataan don. Suku kamu non di mana dung saja mi tahun. Dang bergabu sausi. Aleneng dohonokku di hamu nak kadongan. Bukan hanya mau rindu berjumpa, bukan hanya mau melihat fotonya, tapi juga rindu juga mendengar apanya? Suaranya. Itulah orang yang dekat kepada orang yang dikasihnya. Songonido halakna jonok tu di batang. Kalau saya mengatakan saya dekat hatiku kepada Tuhan, maka Tuhan akan selalu saya rindukan. Maka saya akan rindu berjumpa dengan Tuhan. Dan saya akan suka dengan firman-Nya. Saudara aku mulu antar mau rupiah nuaing per minggu di jam 10 sadaon. Tupa gurang do kadongata nama dohoti secara live streaming ate. Dakku woto mulu tabereng link YouTube tay sedia do nama dohoti. Mana ngalani hebat nih penularan nih Omikronon, gak biadong nama biar atau emak. Apalagi arong komorbid nate. Sejauh mau. Lapatanna virus Omikron tidak menghalangi dia untuk menunjukkan hatinya yang dekat kepada Tuhan. Dia juga mau dengar firman Tuhan secara live streaming. Mudah-mudahan itu yang terjadi pada saat ini. Na patuluhon hamu nak kadongan halak na marhaposa tu Jehovah ima halak na sama bain Jehovah haporusanna halak na saya marpakirimo tu di bata Jehovah. Orang yang selalu menaruh harapannya pada Tuhan. Halak na songono na manginang ima halak na selalu optimis. Jadi orang yang selalu mengandalkan Tuhan, hidupnya selalu berharap kepada Tuhan. Maka akan kelihatan dalam hidupnya, dia selalu optimis dalam hidupnya. Dia tetap semangat. Apapun persoalan di tengah-tengah kehidupannya, dia tetap berharap amanginang. Setawi hamu dang olo putus asaon. Aharwa, songo dia pe borak na masalah, pasti ada jalan keluar. Selama saya masih sehat, selama saya bergantung sama Tuhan dan hidup di jalannya, pasti ada jalan keluar. Di saat pintu-pintu tertutup, pintu yang lain Tuhan bisa akan bukakan. Itu akan dia katakan dalam hidup dan imannya. Dia tetap mampu sukacita, dia tetap mampu bersyukur meski dalam kondisi yang seperti apapun. Bahkan dia mampu selalu melihat ada maksud Tuhan yang baik di balik setiap persoalan dan masalah yang dia hadapi. Dia tahu pasti ada maksud Tuhan di balik ini. Itulah orang yang selalu berharap kepada Tuhan. Na setok tong Jehovah dibaen haporusanna. Yang terakhir, yang keempat dikatakan oleh firman Tuhan ini. Halak namar haposa tu Jehovah di boto ibana do. Dangadong nabuni di hadapan di debata. Tidak ada yang tersembunyi di hadapan Tuhan. Dia mengenal kita siapa kita. Tuhan itu jauh lebih mengenal kita daripada kita mengenal diri kita sendiri. Dangadong nabuni di hadapan di debata. Dalam hidup nakin di bagian parpudi lehonon nado khobar tu pabahenan ni jolmai. Alani dihamuna na hinaulongan salinai jolmana songoni. Berusaha doi mana jujur di bagasan ngoluna. Karena bagi dia tidak ada yang tersembunyi di hadapan Tuhan, semua jelas. Kalau diri saya bisa saya bohongi, keluarga saya bisa bohongi, tapi Tuhan tidak bisa saya bohongi. Dia jujur dalam hidupnya. Maaf jauh dari kepura-puraan. Dan ngoloon mampai niat jahat. Na tersembunyi di ngoluna tu halak. Satawihamu manak don di hata nang pabahenanna. Dia hati-hati. Bahkan jol mana songonon na bertanggung jawab doi bana. Berani berbuat, berani bertanggung jawab. Dia tidak melemparkan kesalahan kepada orang lain. Dia siap menanggung resiko. Berani berbuat, berani bertanggung jawab. Songoni do halak.
namar haposan tu Jehovah. Hamuna hinaulongan di bagasan Yesus Kristus. Saya baca di sebuah buku ini, buku kecil Imelda Saputra, Sejuta Warna. Diceritakan di situ ada seorang pemuda di Chicago. Dia memulai bisnis baru pada saat itu, bisnisnya kecil masih. Dia berbisnis keju. Ala yang manginang, roa di bisnis naon gagal di mana? Dia terlilit banyak utang. Lalu ada temannya, sahabatnya mengatakan kepadanya. Dia bilang sama pemuda yang dari Chicago ini, teman, sahabatku, kau membuat sebuah kesalahan sehingga kamu gagal dalam bisnismu. Apa kesalahanku rupanya? Kau salah. Kau tidak menyertakan Tuhan dalam bisnismu. Kau tidak membuat dia menjadi partner bisnismu. Lalu pemuda dari Chicago itu mengatakan, iya benar. Saya memang tidak sedikit pun melibatkan Tuhan dalam bisnis saya. Padahal kalau Tuhan mau, Dia bisa memberkati saya dan bahkan melakukan mujizat bagi saya. Dia menyadari kesalahannya. Semenjak itu amanginang, pemuda dari Chicago ini, dia pun menjadikan Tuhan itu sebagai senior partnernya. Lalu bisnis itu pun berkembang sampai ke mancanegara, sampai ke seluruh dunia. Siapa yang tidak kenal dengan keju apa? Keju Kraft. Siapa yang tidak kenal dengan keju Kraft? Apalagi ibu-ibu ya, kalau mau bikin kue. Dialah pemuda itu yang tadinya tidak melibatkan Tuhan. Belajar dari kegagalannya, dia melibatkan Tuhan, menjadikan Tuhan sebagai senior partnernya. Itulah James Lewis Kraft. Dan di masa hidupnya, dia, saya baca di situ, dia mendukung pelayanan gereja baptis dan melakukan pendidikan rohani bagi anak-anak muda. Dia berhasil setelah dia pernah gagal dan menjadikan Tuhan andalan di tengah-tengah hidupnya. Alania manginang, tak ajari gelekta, tak ajari poparata. Asa unang lupa na sila mangasahon di batari tonga-tonga di ngoluna. Siapa yang tidak senang punya anak yang pintar, punya anak yang ranking? Tapi ingatkan mereka manginang, mereka boleh belajar keras, boleh kursus ini kursus itu, tapi mereka ingatkan supaya yang menentukan keberhasilannya siapa? Tuhan. Karena manusia bisa lemah, bisa gagal kalau dirinya yang diandalkan di tengah-tengah kehidupannya. Kalau orang tuanya yang diandalkan dalam hidupnya, orang tua juga bisa pergi meninggalkan dunia ini. Alani kota paingot do kapo paratai. Unang lupa huamang, unang lupa huboru. Debataro namano Tuhan. Kau boleh berusaha, boleh berjuang, tapi Allah itu di dalam kasih anugerahnya itu yang menentukan. Iko dohonot tadoi di tonga-tonga ninguluna. Asa unang gijang rohana, asa tetap ibana, serep marroha. Tuhan na dipangasahon, jalan natoras nape tetap dihormati dan dibanggakannya selama hidupnya. Amin. Martangi yang mahita. Mulai hati ma Tuhan, nunga dipakulingo kami marhiti hatam. Pasu-pasu mahatami Tuhan. Asa totok kami mangasauko di perjalanan ninggulu nami. Kami natoras kami akayanakon, melutupe berusaha berjuang kami. Alaihodo Tuhan namanu Tuhan marhiti asini roham. Ala terbatas dohami. Hodo nasikop. Alani tuho mahami. Parjulu sehali marhiti tangyang nami, pasahaton ngulu nami, pasahaton ulaw nami, pasahaton anak pun nami, pasahaton keluarga nami,
nang pasahaton pelayanan di tonga-tonga ni huriam. Pabuan na upang asaw kami ho, toktong mahami marningot to, diak katangyang nami. Ali Tuhan di bata, pasu-pasu mahuriam mo Tuhan, pasu-pasu makapangula, pasu-pasu akaruas ni huriam, muli sa namemer sa ito na magurang, manangahap Tuhan na pinarsita ni rohan ni natoras, na pinarsita ni rohan ni kayanakon, di parsikolaan, di perkuliahan, di perkarejuan, di tonga-tonga ni rumah tangga Tuhan, asima roham Tuhan, say homa Tuhan, na mga rajay roha do pikiran namin natoras to akayanakon, asa totok kami Tuhan mangulu hobar tuomo ni roham, hatami na ubay kami Tuhan gabi pegangan do senjata, lau mga dobi, pardalanan ni ngulu nami Tuhan, pos roha nami, molohodo upang asaw kami, molo hatam do na huloy kami, tarbaik kami do Tuhan, marhamonangan, bahkan marlasi roha, alaho mangrupi kami, jalaho mampu mabain na semungkin gabi mungkin, huingot kami ma Tuhan, akada marsahit, torop, na hubigi kami Tuhan ruas nuriam, na terpapar COVID Omicron. Adong doa kaparhalado, kaya nakon na Tuhan, aka guru sekolah minggu, guru praremaja, doa tak kaya nakot Tuhan, nang natoras, ni pelajar sidi pe Tuhan, piga-piga ruas nuriam Tuhan, nahona COVID Omicron ni Tuhan. Alani huile-kile kami maho Tuhan, huingot kami manasida, huwakai manasida Tuhan di tangyang nami, di bakasan permingguan nami on Tuhan. Ale Tuhan di mata asima roham dia kana sida Tuhan. Pasu-pasu aka ubat na pinangan nasida Tuhan. Pasu-pasu aka perhatian, aka holong na satu nasida, asa gabi penyembuh, jala penyemangat di nasida Tuhan. Totu rikoddo kesabaran di proses kesembuhan ini. Alani pabenge marohana sida, asi maroham, hos rohanami, na pamalumom do nasida, marhite asi dohot holong ni roham. Ali Tuhan di bata, pasu-pasu na marulang tahun kelahiran, marulang tahun pernikahan, pasu-pasu Tuhan akan napasahaton na kapilian na hamuliaton na Tuhan ucapan syukurna, na mga leon persembahan marhite, bunga di jolo ni huriao Tuhan. Pasu-pasu na sida sa luhut na Tuhan, tabay sonang ni roha, tabay pasu-pasum di ngolu na sida Tuhan. Muliate maroha nami di ho Tuhan, sa di ho mangolu nami, ngolu ni bangso nami Tuhan. Asa pamalumommu bangso nami o Tuhan, sian COVID on Tuhan. Jala pabakitomu Tuhan, perekonomian nami lam tudengkan na marhite habisuhon, dogot kolong ni roha nangasin roha, na pinasatmu tuak ka pemimpin, na tikos mangulahon ulaw na di tonga-tonga ni negara namion. Sesa mahami sendusa nami, mga sahon Jesus Kristus. Amen. Mari di mahita hut papungan tu pilihan kategorial sekolah minggu. Yesus, Bapa
koma peliata martangiang mahita. Ale de bata manami na di banua gijang, odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dengkan dohot nasa ulibasa na melutus. Upasa tami masian na nelehon mi tu kami pelian nami tuho. Say jalo mai gabe wap na khusus di jolom, pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupara siak kami pelianon, patimbulkon harajamu di tonga-tonga di huriam dogot di portibion. Buhai maroha nami marhite-hite tondim. Asalam hutad dah kami godang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam gir-gir kami madok maulihate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang say pinurbadia maguarmu say Roma harajaonmu say saot malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hangoluan siapari say sama dosa nami songo panesa nami di dosa di tongan namar dosa tu kami unak kami togio tu pangucunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Saya didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasaorkon madamena tuton di munabi. Di hamunak kadamang dainang sudah matahe na pengurison nama dahoti perminggu pukul 10 sadaon kami akan pertugas pasahap tuhita selamat hari Minggu salam sehat horas kita saluhutna.